Nyob zoo ib tsoom phooj ywg saib sawv daws, lub sij hawm no ces yog wb rov qab tuaj saib txiv laus thiab niam laus nkawd niam puas tau tag sim neej. Yog li ntawd peb rov qab tuaj saib thiab tuaj nrog xyuas. Raws li qhov nej pom no yog kwv tij sawv daws tuaj saib tuaj xyuas na. Nws tuaj tau coob tshaj thiab coob kawg nyob rau qhov no na. Ces wb coj nej mus saib tej chaw ua noj ua haus, sib tham pem rau li ub li no thiab saib tib neeg coob li cas ua noj ua haus, ua zaub ua mov li cas ua rau peb sawv daws tau saib. Peb ua lub neej nyob rau lub qab ntuj no ces peb paub hnub nyob tsis paub hnub mus. Nws niam pog yog ib tug neeg laus thiab, hnub nyoog muaj rau 77 xyoo, thiaj tau raug kab mob kheej nkeeg mob plab tsa, thiaj tau tso peb tseg. Nyob lawm, nrog tej yoo. Ib tsoom saib sawv daws, nej peb los xyuas, tua ob tug npua, ntes ob tug npua loj kawg li, muaj 90 kiv li. Ib zaug no yuav tua ob tug npua no coj los ua su na, ua zaub noj. Tab tom ntes peb khi coj mus luj kiv sab pem txag na. Ob tug npua mas loj kawg li thiab, 90 kiv. Peb Hmoob ntes npua na, no mas yog Hmoob tiag tiag na, ntes npua. Nyuaj ntes kawg li, tsis vau kiag thiab. Qab muab tso thiab. Mos tiag lawm, mos tiag, mos tiag. Mos sib sib zog mos li, tau kiag lawm. Khi ruam ruaj ruaj na, tsam plas lawm. Tag kis no tua ob tug npua diam na, peb tsoom saib sawv daws. Ces yog kev ploj kev tuag, kwv tij neej tsa nws tuaj coob thiab, yuav muab coj los ua zaub noj, yog li ntawd peb thiaj tau muab ntes coj los tua ua zaub noj na. Nim no yog peb tsis tua nyuj tsis tua twm lawm thiab, rau qhov cov txiaj loj loj no ces nws pheej chim loj loj thiab, ces tsis tau muab tua noj thiab. Tua cov yau me ntsis tej npua rov qab los xwb na. Tua cov loj loj no ces tua ntau ces kuj txhaum thiab. Ib zaug yuav muab coj mus luj lawm, pav tsis ruaj plam tas thiab. Rov qab khi dua, rau qhov cov hluas no tsis tau paub ntes npua khi lawm, cov no hluas kawg lawm. Ces lawv khi npua tsis ruaj li na. Khi ntau ntau los npua nti ces dim tas lawm thiab. Ces tias tib neeg ces ntshai khi tsis tau thiab los, qhov lawv tsis tau paub khi, ces khi tau ces rov qab plam tas na. Ib txhia no khi kom tuaj heev kawg rau na. Tab tom yuav muab thiaj rau saum txaj kwv coj mus luj na. Thiaj hnyav npaum li cas ua. Yuav luag muaj 100 kiv, tiam sis muaj daim niag ntoo no thiab tsis muaj 100 kiv na. Ua 98 kiv xwb, tsis tau hnyav pes tsawg thiab. Tus npua nyuam qhuav muaj 90 kiv, daim no muaj 7 kiv thiab. Yog peb yuav los saib los yog txhua riam no na. Yuav tua koj ob tug npua no tuag thiab coj ua zaub noj lawm. Tab tom yog no tiag tiag lawm. Muab teeb rau phab niag tsis tshua xis tes tua thiab na. Peb saib zoo lawm, tab tom yog no tiag tiag lawm. Tshoob nkaus lawm peb tiag lawm. Npua rog ces muaj ib zaug tiag yuav mag ib riag no ces yog li no na. Tsoom saib. Ub, rov qab muab tus tom no coj luj thiab lawm. Ob tug diam lawm. Ob tug no ces hnyav ib yam thiab. Muaj ib tug tus no ces tsawg 2 kis xwb lawm. Tus yau zog no tsawg tus ua ntej 2 kis, 2 kis lus nkas. Muab rau hauv daim ib pwm no na, ua lub taum dej no, coj hlab no. Tus tom no ces twb hlab yuav tau noj thiab lauj, twb qaum kaum yuav tiav thiab. Tus no ua nyuaj kawg lawm, tus no mas tsis los zoo kiag hlo lawm. Tseev npua noj mas nws yog ib qho uas zoo saib kawg thiab tiam sis nyuaj ua tau noj thiab. Ob tug diam lawm, muaj ib tug mas plab tsis paub los plaub li na, los kauv xwb tsis los plaub lawm. Tus nram no mas nws los zoo me me thiab. Tus no ces lawv ua tau sai. Tus tom tau hlab ces lawv hlab tau dej ntau kawg tau tus npua nqaij noj na. Peb Hmoob ces lawv muab nqeeb ib txwm muaj nqeeb plawv ntau xwb na, tiam sis hnub no los nag thiab nim no tsis muaj nqeeb ces yuav tau rhaub dej ib yam tej mab txhua thiab. Ces rhaub dej hlab no ces cov nqaij dawb zoo nkauj. Maj mam ua no thiaj li tau noj nawb. Yus coj los ua yus noj thiaj qab na, yuav tom khw xwb ces lawv muab rau txhua ces noj cov nqaij npua tsis qab na. Qhov tus npua lawv pub txhua ces noj cov nqaij tsis paub tsis qab npaum li peb Hmoob peb yug peb pem peb tej vaj peb tej tsev na. Peb saib qhov no xuas rab hlau thiab los quam plaub xwb. Ua tau nqaij ntau kawg. Nqaij ntau kawg lawm. Peb los saib lawv tsuav nqaij ntau kawg no na. Tab tom tsuav cov nqaij ntau ntawm no. Ib tug npua muaj 90 kiv tuam los cov nqaij npaum no na. Tus txhib tus ua tsis tau tau twb tsis tau nqa los thiab, vim rau qhov kwv tij Hmoob tuaj coob kawg lawm. Yav tav su no ces yuav coj tus niam hlob ntawd mus zais na, ces tuam ob tug npua thiab, thiaj li txaus rau kwv tij sawv daws noj. Qhov no ces yog qhov uas lawv pab tau muaj 5 kiv tuaj rau hauv thiab, rau lub tsev no. Qhov no ces kwv tij Hmoob tuaj coob kawg na. Nyob rau puag tom tej no puv tag. Qhov no yog qhov teb chaws nyob rau toj siab nyob zos, toj siab no nws nyob ces hnub no los los nag thiab ces tsaus tsaus fuab li na. Tib neeg mas saib coob kawg puag tim tej roob, tab sis tsaus fuab kawg ntsis tsis pom deb hlo li na. Coob coob ces zeej no tus nag me me ces mus nyob pem qhov tsev no kuj coob kawg. Mus rau puag tom lub tsev ploj loo tom qhov no, lub tsev loj nyob sab tom no lawm. Ib tsoom phooj ywg sawv daws peb ua neej nyob ces hnub uas yus yug tsis zoo npaum hnub uas yus tso lub ntiaj teb no tseg na, ces hnub no zoo dua li hnub uas yus yug los. Ib leeg tab tom muab khi lub xab no thiab yuav muab kwv coj mus zais na. Thaum peb ua neej nyob rau lub ntiaj teb no, peb yuav tsum yog muaj tus Tswv coj peb thiab peb muaj tus Tswv, muaj Vajtswv. Thaum peb lub neej txoj sia tu tag, peb tus ntsuj plig nws thiaj tau mus nyob ib qho chaw tos txog hnub uas Vajtswv los, Tswv Yexus rov qab los zaum ob, nws los tshuab raj hu, thaum ntawd peb thiaj cov tuag yuav tau sawv mus ntsib tus Tswv saum ib nram ntuj thiab tau ciaj mus ntsib thiab. Yog li ntawd koj ib tug neeg uas tsis tau ntseeg Vajtswv, thov koj los nug thiab los nrhiav Vajtswv. Lub sij hawm tseem tshuav, yog tias koj tsis los nrhiav ces muaj ib hnub tias koj yuav mus nyob rau ntuj txiag teb tsaus ntuj nqha teb nqhuav, mus txhawb txhawb nqhe tom ntuj nqha teb nqhuav tom ko, mus cuag cov poj cov yawm tom ko tsis muaj noj tsis muaj haus na. Txom nyem kawg nkaus. Kom peb los nrhiav Vajtswv yog tus thib ib, tus kav lub ntiaj lub teb no. Ib zaug no ces peb txoj cov kwv tij tab tom yuav kwv mus na, taug txoj kev no mus rau puag tim roob na. Sawv daws saib tau na, coob kawg kiag li na. Cov txiv neej kwv, ho cov poj niam no yog cov ntxhais thiab cov tub hu nkauj. Thaum mus txog tid ces lawv yuav hu nkauj thiab mam li muab tus tuag coj los faus tas ces hu nkauj tas ces yuav los tsev lawm, tiam sis kuv yuav tsis tsom mus txog tim uas qhov chaw txog rau peb saib. Kuv tsuas tsom qhov uas mus no rau peb saib xwb. Kom peb paub hais tias ua lub neej nyob txoj kev tu siab kawg nkaus yog qhov uas peb txoj sia tag rau hauv lub ntiaj teb no, peb yuav mus nyob rau qhov twg? Leej twg yuav yog tus uas txais peb thiab yuav peb mus rau qhov chaw tau zoo? Yog koj tsis muaj Vajtswv Yexus, hnub no ces koj zoo li no ces koj yuav mus cuag koj poj koj yawm ntawm ntuj txiag teb tsaus ntuj nqha teb nqhuab. Lawv txhawb txhawb nqhe nqhe yuav tos koj tej dej tej cawv, ces nqa mus ces lawv yuav sib txeeb koj tej dej tej cawv thiab yuav txeeb koj tus qaib rau hauv ncoo coj los sib noj sib huam na. Yog li ntawd koj muaj Vajtswv ces koj mus nyob ib qhov chaw uas tsis yog tom ntuj txiag teb tsaus ko. Nws Vajtswv yuav tu tseg qhov chaw uas nyob ib qho zoo tos txog hnub uas Tswv Yexus rov qab los. Yog koj tsis ntseeg ces muaj ib hnub koj yuav pom, txawm koj txog ntiaj teb los tseem tshuav koj tus ntsuj plig. Yuav txom nyem tiag tiag na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Yog tias koj muaj Vajtswv lawm los nws kuj yog ib qho zoo tshaj plaws. Cia Vajtswv ua tus kav tus tuav, ces peb yeej tsis ntshai tsis kev ploj kev tuag li, rau qhov tus Tswv Yexus twb los tuag hauv lub ntiaj teb no thiab sawv rov qab mus saum ntuj lawm tiag tiag. Qhov no tsis yog lag hais dag rau peb tsoom saib na. Thov caw kom peb txhua tus nkag siab thiab to taub los cuag peb tus Vajtswv Yexus, txog hnub no peb thiaj muaj chaw vam khom, peb thiaj muaj kev cia siab mus cuag tau Vajtswv uas yog peb lub teb chaws uas zoo tshaj plaws. Qhov uas ntawm peb ib txwm Hmoob tau plam ntawm Vajtswv los lawm deb kawg nkaus. Yog li ntawd nws thiaj li nrhiav kev los cawm peb li no, los peb tseem tsis paub. Yog li kom peb to taub li ntawd na. Ib txhia tab tom los, ib txhia cov mus tab tom lawm thiab. Mus ploj tag puag nraum roob no na. Kuv ces los txom rau peb saib npaum li no xwb na. Ces peb sawv daws pom tau hais tias lawv twb coj mus zais tag lawm. Ib zaug no ntawd cov kwv tij twb rov qab los rau hauv no na, los hauv tsev no lawm thiab. Ces kuv tsis txom qhov no mus ntxiv thiab na, ces kuv tau los mus tsev. Los txog rau puag nram no na, nram kev no los tsev na, los pem txoj kev pem no los na. Poj niam tseem los qo taws txoj kev no nplua los puag tom no. Ces ib zaug no yuav rov mus tsev lawm. Seb nres rau nram qhov no, yuav tag txoj kev no mus los tom no mus tsev. Peb mam rov sim ntsib dua no, nyob zoo ib tsoom phooj ywg saib sawv daws ua tsaug nej los saib kuv zawg ib yam no, nyob zoo sawv daws.